Ora viva pessoal, ora viva! Nhos seja benvindu na nha kanal, nha nomi é Anilton Levy, pa bo ki n'é novatu N ta konvidau a subskreve, ativa sininhu y ser benvindu a es programa ki ta trazeu atualidadi sobri Jorge Neto. Yuka Barros más uma vez dja ben ao públiku ta traze atualizason sobri es artista kabuverdianu admiradu pa txeu algen y sertamenti nhos tudu kre sabe boas nova del. Y nes vídiu el ta fala ma Jorge Neto dja foi desligadu di kel ventilador y el sa ta respira normal. Nhos akunpanha si vídiu. Bon pessoal, nu tene bon notísia pa nu da, nu tene bon notísia pa nu da. E ma antis di kela, N ta N ta kumesa pa agradese, N ta kumesa pa agradese. Agradesimentu i o ki nisisáriu é bon bu da. É bon bu da, é bon bu rikunhese. Nu ta kumesa pa agradese i N ta kumesa pa fala más asi na aspétu di tudu kel situason a volta di di akontisimentu di kuzê ki sa ta pasa i a volta di situason di Jorge Neto. I sima nu sabe, Jorge Neto entra entra en koma dipôs di di un AVC, el foi internadu. Mas na tudu kel preokupason, na tudu kel emoson i falandu, sima ta fladu, é falandu ki si intendi. Sa ntende? I nu tivi ta fala di tudu nos ladu oji i ku embaxada i ku pesoal di la i staba txeu falta di komunikason. E staba txeu falta di komunikason i di kel forma ki nu ben analiza nunka embaxada o senhor embaxador o kalker instituison ka nega di apoia situason di Jorge Neto. Di nha konhisimentu, ka nega di apoia situason. Staba un dizentendimentu, staba un falta di kumunikason. É mumentu di dizisperu, é mumentu ki tudu algen ta kre odja un figura mo Jorge Neto ta labanta. Nton, purtantu, na kel imuson, ku tudu kuza ki sa ta pasaba a volta di Jorge Neto, ovi falta di kumunikason. Mas, e inpurtanti ki dja nu sta na bon termu, kel-la ki é bon, kel-la ki nu gosta di odja di tudu ladu, minis. Pamodi prubléma ka ta leba-nu ninhun lugar. I i asuntu é Jorge Neto. Asuntu é ka embaixada, é ka Ministério di Kultura, é é ka mi, é ka nhos, é é é ka ningen. Asuntu é Jorge Neto, é se saúdi. I oji, pela segunda vez, i konsuladu di embaixador di Santo Tomé staba la na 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 hospital, bai sa ta sa ta da un asistênsia ao máximo, sa da ses apoiu e tanbê nos grandi embaixador, senhor Eurico Monteiro tanbê tive la na hospital tanbê e pa ba ter ku ku staff di hospital pa odja kuzê ki sta volta di situason e apoius ki mestedus más di pertu, sa ntende ki é pa es apoia, pa es kolabora ku situason. Sa ntende? Tudu dja rizolve, tudu kuza sta na bon kaminhu i notísia más grandi inda ki nu ten pa nu da é ki Jorge Neto, Jorge Neto dja disligadu di kel ventilador. El sa ta konsigi rispira di el pa el. El sa ta rispira ku se própi forsa. Neto, sima nhu sabe, é un indivídu fórti, inda é novu, el sta la ta luta pa se vida, el ka sta fóra di prigu. E ka sta fora di prigu, klaru ki nau, mas inda e sta la. Bu sta ntende? Dja disligadu di kel ventilador, grasas a Deus, e sta ta rispira ku se propi forsa. I kel-la kel é super inportanti, kel-la é grandi notisia, kel-la ta poi surizu na rostu di tudu amigus di tudu kabuverdianus. I bu sta ntende? Kel-la é bon sinal i nu ta reza, nu ta spera ki ta kontinua ta ta midjora kada bes mas pa e ben ten un bon rikuperason. E, e tanbe otu asuntu minis, falandu tanbe ku familia di Jorge Neto e tudu algen ki sta pur pertu e nu fala ku se esposa e nu sta ta ben kria txeu un organizason ki sta ta ser lideradu pa pa un grupu di amigus e mudjer di Jorge Neto dja manda se konta bankaria dja manda se konta bankaria e ku se nomi sta ta kriadu un GoFundMe undi ki tudu algen ki kre kolabora ki kre apoia ta manda ta apoia na kel GoFundMe y dinheru ta bai diretamenti pa konta di esposa di Jorge Neto y se fidjus. Y ta ben divulgadu na Facebook y tudu algen ki podi apoia ku kuantidadi ki nhos podi apoia y é ben-vindu y tanbe é apresiadu. Y nu ta ben poi a par di tudu kabuverdianu, tudu algen, 5 dóla, 2 dóla, 10 dóla, 20 dóla, kenha ki podi da dentu di se limiti I mas un bes, kel konta e kriadu ku nomi i numeru di konta di mudjer di Jorge Neto. Tudu dinheru ki dadu ta bai pa konta di mudjer di Jorge Neto, pa Jorge Neto i se familia. E ka ta bai pa mo di ningen pa ben intrega. I mas un bes, obrigadu tudu algen ki da ses orason, obrigadu tudu algen ki. ki kontribui di forma puzitivu pa kel kazu li txiga na situason ki e txiga undi ki tudu sta rizolvidu i gosi li e so pa nu reza i pa nu reza pa nu pidi un bon rikuperason di Jorge Neto i nu ivita pulémikas na Facebook. N sabe ma ma kel situason li ma ma kria ma kria txeu pulémikas, kria txeu pulémikas, otus mesmu disnisisáriu, mas ami desdi prinsípiu i nhas diretu na ninhun mumentu, na ninhun mumentu, na ninhun mumentu, nunka mesmu i ka foi ka foi feitu pa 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 disrispeta ô diskredibiliza ninhun algen individual. Ninhun mesmu, N ka ten nisisidadi di faze kel-la. Kel-li é mesmu é kóntra nha prinsípiu, ami é kóntra kes tipus di atus li. N ta kondena mesmu. I nha live i nhos ki divulga, N intende, foi tipu un gritu, foi tipu un gritu pa apoia, pa apoia. I sima nhos odja, i kuzas txiga na undi ki txiga, mas ki ta konta é undi ki nu sta gósi. Undi ki nu sta gosi, sima N fla nhos, tudu ladu dja papia, nu sta en grandi termus. Nu sta, nunka nu ka staba di termus di, di ladu eradu. Falta di kumunikason ta izisti, prinsipalmenti na situasons du tipu. Ta izisti falta di kumunikason. Nton, purtantu, é pratikamenti é kel-la ki sa ta pasaba. Nada ka sa ta pasaba más du ki isu. Nton, purtantu, i, i na imuson, na imuson, i nu fala kuzê ki nu tinha pa nu fala, bu ntende? I otus fala dretu, otus fala eradu, mas más un bês, más inpurtanti é undi ki dja nu txiga, é undi ki dja nu txiga, tudu kuza sta dretu, más un bês N ta ripiti li, inbaxada sta en sima di situason, obrigadu nos inbaxador na Purtugal. E Eurico Monteiro, obrigado Zé Orlando e se esposa, obrigado kel hospital ki sta la també ta faze ses trabadju, bu sa ntende, djes intende, obrigado embaixada e embaixador de Santo Tomé e tudo ses equipa, obrigado tudo alguém ki sta envolvido e obrigado nhos tudo. Nhos tudu mesmu, nhos tudu ki reza, nhos tudu ki ki faze kon ki gritu txiga undi ki tinha ki txigaba i ki dja komunikadu ki situason dja rizolve. Ok, Deus ku nos, Deus apoia Jorge Neto, dal forsa pa e kontinua ta rikupera pa un rikuperason midjor. Obrigadu. Bom, dipôs di es vídeo di Yuka Barros, só nos resta deseja melhores pa Jorge Neto e ki boas novas ta kontinua ta txiga na nos, ki é pa nu partilha ku nhos, ok? One love.